Эҕэрдэ Сахам сирэ! Саха национальнай көрдөрөр компания телевидениетигэр харах далыгар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Үөрэх баар бараммат баай диэн норуот муудараһа этэр. Маныаха өссө киһи этиэн баҕарар, оҕо хайдах билиилээх, таһымнаах оскуола паартатыттан барар, оннук кини олох киэҥ аартыгар үктэнэр дьылҕатын оҥостор. Онон бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Лидия Петровна Шамаева ыалдьыттыыр. Лидия Петровна, ыҥырыыбын ылына судья кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаҕа. Махтал, үтүө күнүнэн. Ото бу быйылгы сыл эһиги үөрэххит кыһатыгар сүрдээх бэлиэ түгэн. Ол курдук Сахабыт сиригэр биллэр Айыы кыһата оскуола быйыл тэриллибитэ 20 сыла. Дьэ бу сыллар тухары дьэ уларыйыылар. Баалса хайдах туохтан саҕаламмытын дьэ аҕыйах тылынан билиһиннэриэ. Ото аҕыйах тылынан этэргэ наһаа уустук буола гынан баран боруобалыам. Бу холор мин 1980 сыллаахха Дьокуускай куоракка үөрэхпин бүтэрэн бу үлэлии кэлбитим алын сүһүөх учууталынан. Онно буллана үлэ көрдөөн көрбүтүм арай туох 14 оскуолаҕа уонна ити иккис эрэ оскуола саха класстара бааллар онно учуутал миэстэтэ ханан даҕаны суох. Ол иһин бастаан үлэбин тиэн нуучча класстарыттан аҕалаабытым үс сыл үлэлээн көрөн бараммын олох дууһам били хахалыы иитиилээх буоламмын били хахалыыга тардыһар буоллаа дии. Онтон дьэ ити Туллукчаан детсадка онус детсадка бу биир дьүөгэбит туох миэстэ таҕыста диэн алта аастаах били экспериментальный класстар арылланнар онно киирэн бараммын олох били кынаттаах курдук үлэбэр барар буолбутум. Оннук дьэ билигин били хас да сыл үлэлээн баран 92 сыллаах ти национальный гимназия арыллыбытыгар ол онно били алын сүһүөх учууталынан онтон били кафедра халайааччытынан үлэлээбитим. Ол онно буоллаана били сахалыы үөрэтэр класстар аҕыйах буоланнар били туох үрдээх конкурстаммыта. Ол иһин буоллаҕына ол онно били биһиги ол киирбэтэх оҕолору ханта батарабытый диэн ол иһин буоллаана дьэ бастаан ута ити үөрэх управлениетыгар тахсар этибит бу маны бу оҕолору хайаан диэн хардара гынан бу кинилэргэ кылаас игин арыйыахха дуу хайдах ту диэн онтон буоллаана ол били хороҕор халгыҥа ыйанан хаалар курдук буолбута ол иһин били киирбэтэх төрөппүттэр оҕолоро хахылыы кылааска кыайан киирбэтэх төрөппүттэр түмсүү тэрийбиттэрэ. Онтон 2005 сыллаахха хим бир баппаттар да баппаттар, элбэхтэр да элбэх, баҕалаахтар элбэхтэр. Онтон 2005 сыллаахха те Дьокуускай куорат национальнай гимназия иһинэн үс кылаас арыллыбыта. Икки бастакы уонна биир бэһис кылаас. Хайдара били ордук нуучалыы үөрэттэххэ, ордук оҕом үөрэҕи ылынар курдук ханааннар, били төрөппүттэр нуучалыы кылааска биэрэ сатыыллар этэ буолла дии. Онтон бу хахалыы кылаас ити алта саастаах оҕолору үөрэтии национальнай гимназия курдук били үөрэх тэрилтэлэрэ арыллан киирэн барбыттарыгар үөрэтии хаачыстыбата били оҕолор үөрэнэр били туохтара таһымнара үрдээбитин көрөннөр төрөппүттэр хахалыы биэрэр буолбуттара. Баҕалаахтары саха оскуолатын иһэ хайдах көрөҕүтүй диэн араас дьону сэрэдэ аайы мустаммыт мунньахтыыр этибит. Онно дьэ туруорсабыт, сурук бөһүрүйэбит. Онно ол ити Ульяна Алексеевна Винокурова, Андрей Савич Савинов, отчоттон олох биһигини кытта Виктор Данилович Михайлов, уонна Тэрис, Лазарь Андреевич ити Афанасьев курдук дьоннор биһигини кытта олох бииргэ тутуспутунан били концепцияны иҥин хоруйсан, онтон Галина Семеновна Санаайа тиийэн кэлбитэ, олунна аһыстыбыта уонна били туох үгэс эргииринэн диэн бар буолуохтаах диэн. Оннук дьэ били кылаас таһынан бу куорат эйгэтигэр эмиэ итиннэ эмиэ үлэлэспиппит. Онтон те ол 2005 сыллаахха хаха кылаастара ол үс кылаас арыллыбыта сылын аайы үстүү кылаас эбиллэн-эбиллэн били оҕо дыбарыаһыгар оҕо дыбарыаһыгар онно үрдээх үчүгэй били маннык эйгэ тэриллибитэ. Оҕолор үрдээн культураны хаха культуратын үгэстэри интириэһиргээн киирэн барбыттара. Онтон Валентина Егоровна Степанова били педколледжтан методист кэлэн өссө үрдүк таһымҥа таһаарбыта үөрэх эмиэ бу саха үөрэҕэ диэн баар. Ол аата биһи иитэр эрэ үлэнэн буолбакка, били уруоктарга сахалыы тыыннаах уруоктары ыытыахтаахпыт диэн. Онно дьэ ол чинчийэр үлэ бөҕө тэриллибитэ, лаборатория тэриллибитэ куорат иһинэн. Онно бу саха оҕотун хайдах үөрэтиэхтээхпитий диэн сахалыы тылынан эрэ буолбакка, ол тылбаас учебниктарынан буолбакка, кини толкуйугар, кини тылыгар, кини санаатыгар били уйдаран сахалыы тыыннаах, били оҕо бэйэтэ санаатын куттаммакка этэр ити сайыннарыылаах үөрэх олоҕуран саха үөрэҕэ бу оскуолаҕа диэн кинигэ суруллубута. Ити Айыы кыһатын иһинэн бастакы тыһылларга. Онтон дьэ ити хаҥа дьиэ көспүппүт 2019 сыллаахха Айсен Сергеевич Николаев биһиги оскуолабытын туттарбыта. 11 ити оскуола биһиги хабыллан хата инне тутуллан хааламмыт дьэ хаҥа дворецка көһөн тиийэммит. Онно эмиэ саҥа тыын били уларыйыы барда, онно Дабыл Анатолий Николаевич Павлов биһиэхэ тиийэн кэллэ. Но үрдүкэ айыылар көрө сылдьаллар, ону мин 2005 сылга ити ровно оскуолабыт арыллыытыгар Сайыына духовнай киинигэр тиийбитим. Онно тоҕо били кыһалҕаланан тиийэммин уонна тирэх билии диэн баар эбит. Саха төрүт өйдөбүлэ баар, өбүгэлэрбит билиилэрэ баар, ол гынан баран биһиги умнан кэйсибиппит. Сэбиэскэй былаас кэмигэр ол иһин буоллаҕына ону төннүнэргэ киһи бэйэтигэр үлэлэнэн, өйү сахалыы өйү-санааны сахалыы тылынан толкуйдаан бэйэтигэр үлэлэннэҕинэ, бэйэтин хайыннардаҕына, бу ис кыаҕа арыллар диэн. Вот. Онно бу холор мин оскуолам уларыйыыта, кини сайдыыта бу миигин кытта тэбис тэҥэ мин бэйэм уларыйан истэҕим аайы оскуолам эмиэ өйө-санаата атын таһымҥа эмиэ тахсара. Бу киһи оҕо курдук били эн эйгэн бэйэн бу эйгэҕин бэйэн оҥороҕун, ол аата олоххор хабыдыалы эн бэйэн хайдах уларыйаргыттан, хайдах ылынаргыттан, өйүн-санаан хайдах уларыйан кэҥээн, хараҕын дала кэҥээн иһэриттэн бу туоҕун олоҕун эмиэ уларыйан киирэн барар эбит. Лидия Петровна, оттон дьэ бу Айыы кыһатын оскуолатыгар киириигэ махтал, таптал, эрэл диэн үс күлүүс тыла суруллан турар. Ити суолтатын быһаарар. Уонна итиннэ үөрэнэр оҕолор наһаа үчүгэй инник хаҥараллар эбит. Махтал, таптал, эрэл диэн олохторугар тутталлар эбит. Сөп, ити буоллаҕына, мин ити 2005 сыллаахха Сайына духовность киинигэр били кэлбитим диэбитим дьэ ити Сайына били күлүүс тыллара. Ити холор итиннэ үс кут, буор кут, салгын кут, ийэ кут, олох тутула диэн өйдөбүллэргэ курска сылдьыбытым. Онно кини ити тыл суолталарын наһаа үчүгэйдик арыйбыта. Ону ити киһи олоҕун ити күлүүс тылыга олоҕуран били олоруохтаах эбит. Ону ханнык да түгэҥҥэ, холобур, мах бэрдэрэн бараҥҥын, махтал диэҥҥэ, мах бэрдэрэн бараҥҥын эн талаҕын. Иккис чааһа тал диэн. Ол хайтахта хараҥа уонна сырдык хаһан баҕарар эйиэхэ били тэҥинэн сылдьар буоллаа дии. Ону эн сырдыгын таллаххына, махталлаах буоллаххына, бу куһаҕан дии санаабытын иһин биир эйиэхэ тугу эрэ үөрэтэр мээнэ буолбат буоллаа дии. Оччоҕуна эн тапталгын таба тайаннахына, таптал диэн иккис тылга буоллаана тап тал диэн диэ. Таба талаҥҥын һырдык уолу тардаххына, били ыраас санаанан, алгыһынан, били сыһыаҥҥын эн олохтоотоххуна, оччоҕо тапталгын үүннэрэҕин, оччоҕуна били сыһыанын бу чугас эргинин барыта били сылаас, тапталлаах буолар. Вот. Онтон оччоҕуна бу махталынан, тапталынан сыһыаннар буолаҕын эн олоххо эрэллээх буолаҕын, туруктаах буолаҕын, бигэ, бигэ туруктаах буолаҕын уонна били барыта эн санаан хоту ити духовнаһын, ол аата били билии тапталынан киһи булана кут була ийэ кут, ийэ кутун булана таптал, ол аата наар эн таптал сыһыаныгар холбоно сылдьыахтааххын. Табыллыбатыгар даҕаны эн били үтүөнү, кэрэни, һырдыгы, махталы көрүөхтээххин. Бырастыы гынан ыытан иһиэхтээххин, ону биһиги хомойуох иһин наһаа элбэх киһи билиҥҥи бириэмэҕэ били хомойбутун дьиэ кэргэнигэр холобур, табаарыстарыгар, бу тулалыыр эйгэҕэ, былааска хомойбуттарын тута сылдьаллар уонна дьону били тылынан дьалкытан били хараҥаны тарда сылдьаҕын. Ону ыытан иһиэхтээххин. Оччо били эйиэхэ били барыта алгыстаах аартыгын арыллан били айыыһыттарын били эйигин арчылыы, арыҥаччылыы дьаллар, иэйиэхситтэрин эйигин эҥэрдэһэ дьон көмөлөһө дьаллар. Бу быйылгы үөрэх дьылыгар Айыы кыһатыгар дьэ хас оҕо үөрэнэрий? Төһө? Бастаан арылларбытыгар 75 оҕо этэ. Үс кылаас буоллаҕына, билигин буоллаҕына, быйыл 5 кылаас, онно 1800 оҕо. Киһи сахалыы тылын билэр эрэ буоллаҕына, бу эн бу саха буолан төрөөтөҕүн дии. Онтон буолан эн саха буолан төрөөбүт буоллаххына, ол аата эн бу бэйэн аналгынан буор кутун онно ылынар, өбүгэлэрин көмөлөһөллөр, эн ис кыаххын төһө баҕарар итэҕэллээх буоллаххына, оча арыйар кыахтааххын. Саха буолан бараҥҥын атын омук буола сатааҥҥын, ол аата бу айылҕаҕын кэһэҥҥин, атын омук туоҕун киэбиэр киирдэххинэ, эн ол омук буолбаккын эһин биэр. Ким даҕаны эйигин бу бу нуучча буола сылдьар дуо, ол француз дуо, ол американец дуо диэн хим бир ылымматтарын, хим бир хаха хөрөйө туга барыта буоркутатын була. Ол иһин була ити үксүгэр үгүс оҕолор итинник нууччалыы барбыт оҕолор хахалыы да хатааңарбаттар, нууччалыы да хатааңарбаттар, толкуйдара олох атын уонна тутатына киһи көрөн билэр. Бу тутта хапта дьарыттан уонна били кини дьайыыта бэйэтин эрэ тула атын менталитеттаах болар. Оны хаха оҕото олох били үөрэҕэр хайдах да буоллун, атын олох чугас, истиҥ, били сылаас болар хайдах эрэ. Оны киһини истэр, өйдүүр, атын менталитеттаах. Тыла суох буоллун даҕаны эн омук буолан сүтэҕин. Ол иһин буоллаҕына олох төрөппүттэргэ туһаайан олох этиэхпин баҕарабын. Олох эһиги сахаҕытын тутуоххутун наада. Бу өбүгэ бэлэҕин хайдахтаах да биһи мүччү тутуһуохтаахпыт. Хайаан даҕаны биһиги төрөөбүт тылбытынан хаҥарыахтаахпыт. Ол туһуттан били төрүт дьарыгынан бу оҕобут оҕобутун өйдөөн көрөн, кини тугу баҕарарын, били кинини кытта тэбис тэҥҥэ, били кини санаатын истэн, туох кыһалҕалааҕый, ону кэпсэтэн уонна тэбис тэҥҥэ дьарыкка киириэххит наада. Холор биһи оскуолабытыгар ити төрүт дьарыктары ыһыктыбакка үлэлии сылдьабыт, ый эргииринэн холобур ити туомнары толоробут. Лидия Петровна, дьэ ити айыы кыһатын туһунан билет эргилы кыдьык инне анал биэрии ирдэнэр дии курдук эпте бүгүҥҥү биһиги аайах бириэмэлээх биэриибитигэр баппат. Оттон биһиги хара далга диэн биэриибит бу сүнньүнэн геройдарбытын эмиэ киһи быһыытынан арыйахпытын баҕарааччыбыт. Сөп. Онон булаача мин ыйытыыларбын биэрэн иһиим. Сөп. Былыргы Греция бөлүһүөгэ Сократ этэн турар. Дьэ бу учуутал, быраас уонна судьуйа таҥараттан бэриллибит идэлэр диэн. Ааһа сөп. Ол ата чахчы бу олох бу идэлэри талбыт киһи холобур дьиҥнээх учуутал буолан ааһа бу мин аналым диэн кэлэллэр, онно олохторун биэрэллэр. Мин оннук киһинэн эйин ааҕабын. Ону эн дьэ бу учуутал идэтигэр хайдах кэлбиккин чэ кыратык билиһиннэр эрэ. Отон мин ийэм учутал этэ, биология уонна химия учутала. Онон учутал биле үлэтин билэбин, ону кини кэтэһэммин, онно оскуолаҕа күнү быһа ыйдьааччыбын, ону кини те кылааһын оҕолорун кытта тэбис тэҥҥэ онно ыйдьааччыбын, похуоп буоллун, туох буоллун. Ол иһин буоллаана били учутал идэтин иһиттэн билэбин буолла. Аны Майаҕа үөрэммитим, онно наһаа үчүгэй учуталлар биһигини үөрэппиттэрэ. Быйыл биһи оскуоланы бүтэрбиппит биэһэн сыла буолла. Ону Варвара Прокопьевна Зверева, Винокурова те кини Николай Васильевич эти Назаров бу аҕыйах хонугунан кини юбилейа буолар аҕыһын аҕыһын сааһа Петр Семенович Ануфриев ити дьиктитэ диэн холобур кинилэр бэҕэһээ бу студент дьон кэлэннэр биһиги кылааспытын хата эрэ дьылҕа дьикти баҕайыта кинилэри бу биһиги биир соҕотох уонна бүтэһик кылаастара буолбуппут. Ити учууталларга эрэ биһиэхэ өйбүтүгэр санаабытыгар умнуллубат түгэни хаалларбыттар. Биһиги тоҕо диэтэргин кинилэр сыһыаннара били хатара хас биирдии оҕо болҕомтолоох, эйигин арыйа сатыыр, били сайыннара сатыыр, били учууталларга били үөрэммит буолан хайдара ол туох холобур мин бу учуутал оруола наһаа күүстээх диэн бу оҕо хайдарыгар кини арылларыгар диэн били ис испиттэн биле билэр буоламмын ол идэни талбытым. Отити ийэҕин этин хардын аҕаҥ эмиэ үрдээх үтүөлээх киһи эбитчэ. Россия бу олох-дьаһах хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ эбит. дии. Отон ити оччотооҕу кэм аты кинилэр били Буотуматтан төрүттээхтэр. Эп дьэ үлэһит бөҕөтө эбэм ийэтэ холобур ферма хэбиэдиссэйэ эбит. Холобур туруу үлэһиттэр кинилэр тустарына тиахтыыны хомуйартахпына кинилэр тустарына наһаа үчүгдүк ахталлар, кинилэр көмөлөспүттэрэ, кинилэр хайаабыттара диэн ону оттон үлэһит дьонтон хим биир үлэһит били дьоҥҥо эмиэ үтүө сыһыаннаах дьоннор били үөскүүллэрэ буолуо дии саныыбын. Били эйгэ бэриллэн өбүгэнэн бэриллэн иһэр буолла. Дьэ онно саха дьоно былыр-былыргаттан оннук бэйэ-бэйэни өйөнсөн, бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыаннаах буоллаххына эрэ көмөлөсүһэн били тыыннах хаалар буоллаҕын дии. Били ааһан иһэн били хамнас туһугар доо эбэтэр хайдах доо ол ону киһин уһаабат. Били тоҕо диэтэргин ону оҕолор билэллэр. Оҕолор ыраас буоллахтара дии. Бу хайдах учуутал хайдах үөрэтэрин, хайдах сыһыаннаһарын кинилэр бу тугунан тыла суох билэллэр сыһыаҥҥын. Лидия Петровна эн сүрдээх сахалыы куттаах киһигин бу бу кэлэн да бу олорор таҥаскын көрөбүн сахалыы стиллээх. Отен эттин дьиэ кэпсэтиибит саҕаланыытыгар бастаан алын кылаас учуутала этим диэн дии. Ол иһин буолуоттан мин урут холобур өйдүүбүн ээ. Ыл П. Шамаева диэн ааттаах «Родничок» диэн дуу эбэтэр «Книга для чтения» диэн нууччалыы кинигэлэр бааллар ити. Аха. Ол аата бастаан оттон нууччалыы кинигэлэргэ учебниктарга эмиэ үлэлэстэҕин дии. Онно ити өссө разговор ведем по-русски диэн бу манна НВК-ҕа биэрии баар этэ. Онно буоллаҕына били алта хастаах оҕолору оччотооҕу кэмҥэ били саха оҕолоро нууччалыы үчүгэйдик хаҥарбаттар диэн оннук били сыл устата оннук биэриигэ манна туох биэриини ыытан турардаахпын сэ онтон буллаҕына билигин төттөрү билигин хахалыы үөрэтэргэ итинник биэриилэр наада быһылаахтар төттөрүтүн аха онно буоллаана ити мин олохпор наһаа хайдара табыллабын били үтүө санаалаах дьоннорго онно Игнатий Иванович Каратаев диэн дьикти ити азбука саха тылын учебниктарын автора, учуонай, кини барыбытын ити учууталлары түмэн хас биирдии уруогу ырытан, хас биирдии ойуутугар тиийэн, оннук бэриниилээхтик олох хас биирдии учебник маннык наһаа үчүгэй буолуохтаах диэн дьэ олох үлэлэспитэһэп. Ол онно сылдьаммыт дьэ оте экспериментальный класстарга Тамара Ивановна Петрова, инник холобур араас били ученыйдарга түбэһэммит ол биһиги учебниктарга эмиэ үлэлэспиппит. Онно Федосия Васильевна Гавышевалыын биһиги ити нуучча тылын учебнигар уонна Виталий Михайлович Анисимов нуучча тылын учебнигар төрдүс кылааска эмиэ үлэлэһэр. Ону мин бастаан аккаастана сатаабытым. Ээ, мен хайдах туох билиилээх буллахпыный, аҕыйах сыл үлэлээбит киһи онно хайдах үлэлиэхпиний диэбиппэр Тамара Ивановна Петрова туох диэбитэ. Не боги горшки обжигают диэбитэ. Ону инник диэн баран, чэ буоллаа дьэ оччотооҕу мин били барытыттан куттанан, Сайына духовнай киинигэр киирэ элик этим. Онтон онно сылдьыахпыттан ылата тугу барытын хайдах баарынан ылынарга үөрэнэ сылдьабын күн бүгүнүгэр да. Сөп. Дьэ, бу эн доҕотторуҥ наһаа үчүгэй эйигин бу ахталлар, сөп да. Ол курдук холобур сүүмэх суруйааччы билин дьэ Москватааҕы литературнай институкка үөрэнэ сылдьар Кини была эйин маннык диир. Лидия Петровна бэйэтин илиитинэн тигэн, олус үчүгэй кэпсии, ипсии туран, ойуулаах, мандардаах, ырыалаах, тойуктаах наһаа үчүгэй чаппарааҕы оҥорон таһаарбыта диэн. Аха, иистэнньэҥ, өссө маны сэргэ кини наһаа үчүгэйдик хаарыскаҕа түһэрэр диэн ити эппитэ бар. Чинне дьэ бэйэҥ бу дьарыккын туһунан. Аха. Сайына бэйэтэринэн була били киһи көннөрү үс бырыһыанын эрэ холобур орто киһи үс бырыһыанын эрэ туһанар диэн. А дьигинэн буланы киһи итэҕэллээх киһи. Кини туохха ылыста, кини тугу баҕарда барытын оҥорор муҥура суох хас биирдии киһи муҥура суох талааннаах диэн. Ону биһи халыып нааҕа халыыпка кэлэн биле төрөппүттэрбититтэн, оскуолаттан бу билэр опыппытыттан, олохпут опытыттан э мин маны хатаабат эбиппин диэн бэйэбитигэр маннык мэһэй туруоран кэбиһэбит. Ону мин холобур эмиэ билбэтим, хатаабатым буолнай буоллаа дьэ. Ол гынан баран били сайынаҕа дьахпыттан барытын боруобалан боруобаланан баҕардым даҕаны онно Мандар кыһатыгар ити Баайаҕаҕа Мандар Уустаах мастер-классы ыытабыт. Онно ким баҕалаах. Анна Васильевна Мандарова иистэнньэҥҥэ, онтон эр дьоннор быһах охсорго ким баҕалаах тохсунньу тымныытыгар дьэ кэлэҥҥит дьарыктаныҥ диэн буолбута. Онно дьэ биһи Дьокуускайтан ол икки буоламмыт, Чурапчыттан икки буолан, түөрт киһи буолан тиийбиппит уонна Баайаҕа олохтоохторун кытта ол онно дьэ иистэнэн аҕалаабытым. Арай бу наһаа дьикти үчүгэй бай турук эбит. Холор бу дьигинэн дьахтар, кыыс оҕо истэннэҕинэ кини туох эрэ айыылары кытта ситимнэнэн өбүгэ били тыына уһуктан хаттах эрэ олох били олох умсугуйан туран били истэннэххинэ туох эрэ маннык мэһэйдэр туорууллар уонна эн алгыстаах уолун арыллан иһэр бииртэн биир баҕа санааларын уһуктан киирэн бараллар эбит. Онтон ол бокуйуохпун диэн дьоннук истэнэ сылдьаммын ол чаппараахпын кэлин бүтэрэн бараммын ааҕан көрбүтүм да 12 сылы быһа тикпиппин. 12 сылы быһа она хата бүтэрдим ээ диэммин биле махтанабын аҕалаан баран биле ол биле хитэрбэтэхинэ эмиэ туох курдук буолла дии. Ол иһин биле ханаабын баҕа ханаабын толороммун бэйэм хардыы оҥоробун. Ону били бэйэҕиттэн тутулуктаах оҥоруохтааххын диэн. Ону үгүс дьон була бириэмэбит суох. Инньэ гынан били бу түгэн, бу холобур баҕарар түгэн кылгас түгэн эрэ буолар. Онтон эн онно ылсыбатын даҕаны умуллан хаалар. Уонна онтугайын дьапталҕа буолан кэнники били мэһэй буолан хаалар эбит. Адаҕа курдук хэп. Ол иһин били Сайыына куруук этэр буолла Домна Прокопьевна эһи баҕа санааҕыт ол ата уруккуттан эһиэхэ баар ол баҕаҕытын хайаан даҕаны толоро сылдьыахтааххыт оччоҕуна дьэ арыллан иһэҕит арыллан ону мин наар көрөбүн ээ били дьоҕурдаах дьоннор дьоҕурдаах оҕолор били барытыгар талааннаах буолаллар дьэ туохха барытыгар ол ити итэҕэллээх дьоннор тугу барытын махталынан тапталынан оҥорор куттаммакка эрэ оҥорон иһиэххэ наада баҕардын даҕаны ону мандар буолан этэр этэ бу уол оҕону оһуоба эһиги кини тугу баҕарарын оҥоттор аһатыахтаах. Ону биһи буола бой да бой. Итини гыныма, итини охтуон, итини хайыан диэн уол оҕону хааччахтаан кэбиһэбит. Кыыс оҕону буоллаана бэйдиэ бары уһуктаах кини тиэргэнин дьиэтин иһигэр көҥүл биэриэхтээхин. Уонна дьиэтин иһигэр, хоһун иһигэр хаппахчыга диэбит курдук кини били тугу баҕарар гыныан сөп диэн. Иистэнэн, кырыйан, хайаан диэн. Ити олох өбүгэттэн кэлбит билии баар эбит. Вот. Лидия Петровна, отон мин арый даҕаны бу тус олоххуттан ыйытыахпын баҕарабын. Хэптэ. Эн бу Араспаанньаҥ Иван Иванович Шамаев Араспаанньата. Эмиэ сүрдээҕин учуутал идэлээх киһи, общественник, хаха биллэр киһи. Дьэ, эһиги билигин хомойуох иһин бииргэ олорбоккут. Ити туохтан диэхэ холобур наһаа күүстээх личностар бииргэ кыайан олорботтор диэн санааҕа кэллиҥ дуу эбэтэр ини бэйэҥ хайдах саныыгыный? Отон ити дьылҕа хаан уонна холобур ити ыал буолуу оҕо били кута холбур дииллэр эп ыаллары. Онон бу махтанабын, хата мин олохпор көссөм кинини Иван Иванович көссөммүн ыал буолан бу үс оҕолоохпут, оҕолорбут этэҥҥэ били ыал буолан эмиэ бу сиэннэри бэлэхтээн олох били этэргэ бары ыаллар. Биллэн туран, онно били сыһыаҥҥа, били итэҕэс-быһаҕас, били бэйэ-бэйэҕэ маннык ирдэбил, аһары күүстээх ирдэбил баар буоллаҕына, били бэйэ-бэйэни ылыммат буолуу, били туох эрэ маннык претензия диэбит курдук. Ити буоллаҕына киһини тэйитэр уонна били туох диэхээби олох били уустуктара итинник өйдөспөт буолуу түгэннэрин били үөскэтэн ону кыайан туораабатах буоллахпыт дии. Ол иһин биир олох үөрэҕэ буолла дии. Онтон тус-туспа ол баран били эмиэ кини билин оҕолордоох, били ыал буоллаҕа дии. Ол эмиэ дьол буолла, эмиэ оҕо кута эмиэ итинник. Ол иһин буоллаана бу олоххо били дьылҕа уруллан кэлэр дииллэр дьэ. Холобур эн бу хас оҕолонорун, хаһан төрүүрүн, хаһан бу олохтон барарын, олоххор туох буолара барыта урукку олоххун кытта ситимнээх оннук дьылҕан суруллан кэлэр. Уонна билигин холкутук ылынабын. Холор кими да хиилээбэппин, бу олоххо туох баҕарар буолар. Ол олох олоҕун кини урукку олоҕор тугу эрэ ситэри хиппэтэҕин, өйдөөбөтөҕүн, холобур ол бу иккистээн, үһүстээн сүүстэ да киһи кэлиэн сөп өйдөөбөтөҕүнэ уонна холобур тугу бу олоххо сөбүлээбэтэҕэ абааһы көрбүтэ ол барыта холобур кэнэҕэски олоҕор барыта төннөн кэлэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу манна өйдөспөт буолууну бу түгэҥҥэ өһүлэ сатыахтаахпыт. Олоххо туох буоларынан эн ону махтана ылыныахтааххын. Бу аа бу мин ол иһин буоллаҕына күннээҕи олохпор маннык ырытан көрөбүн уонна туох эрэ табыллыбатах түгэн буоллаҕына аа мин бу тугу сыыһа хайаабыппыный тоҕо манны тардан ыллым диэн тоҕо маннык буолла диэн ону ол кими да буруйдаабакка холобур бастаан ута бастакы тоҕо соһуйуу это кыһыыры эмиэ тахсан халыан эмиэ сөп ол гынан баран мин тутатына тоҕо бу буоллай диэн онтон дьэ били урукку олоҕу кытта ситимнээн өйдөөммүн эбэтэр бу тугу эрэ сыыһаммын бэйэм таппыппын диэн билин бастаан билинэбин ол ону өйдөөммүн ситимнээн өйдөөммүн ылыныы диэн баар буолуохтаах буолбут да буолбут буоллаа дьэ ону ылынабын уонна билинэбин бу сыыһаларбын уонна ол сыыһаларбын билинэн ыытан кэбиһэбин кыра сылдьан ол кимиэхэ эрэ ийэтигэр аҕатыгар ол кимиэхэ эрэ хомойбутун тута сылдьар киһи наһаа элбэх ол барыта мэһэй буолар бу олоххо. Уонна ону эн ыыппат буоллахына хатылана турар, хатылана турар. Хатылана турар ол табыллыбат түгэннэр ол аата эн сыһыаҥҥын уларытыаххын, туох эрэ атыннык били халыыпка киирэн бараҥын онтон кыайан таххабаккын. Ол иһин буоллаҕына ити киһи уларыйан үөрэх бу олох үөрэҕин барарыгар уларыйан иһэрэ наада. Ол иһин барытын махталынан, ил-эйэ санаанан бу олоххор көрсүбүт дьону кытта барыларын кытта ил-эйэ санаанан били хайаатаххына били араҕыстаххына оччоҕуна чэпчээн иһэҕин. Үс оҕолоохпут диэтии. Онуттан бу учуутал диэн биллэн турар бу күнү быһа оскуолаҕа буллаҕа дии. Бириэмэҥ. Дьэ бу дьиэҕин кытта хайдах аттардыҥ? Үс оҕону атаҕар туруора. Оттон ону ол сыыһабытыттан үөрэнэр буолла. Хата биһи эбээлээх этибит, Иван Иванович били ийэтэ биһини кытта олорбута. Онтон мин ийэм аах тыаҕа олорбуттара, онно кэлэн отон ас-үөл барыта онно бэлэм кэлэ турар этэ тыаттан. Биһи онно ол үлэ да үлэ диэн баран үлүһүйэ сылдьан били ол аһара били эмиэ ортотунан ыдьахха наада барытыгар. Ону били холор биһиги урукку кэм дьоно били үлэ диэн баран Олор биһи эбэлэрбит, эһэлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт үлэ да үлэ диэн баран били туох өттүн көрүммэккэ дьиҥ бэйэлэрин олохторун көрүммэккэ эмиэ ити охсууну эмиэ ылбыттара баар суол буолаа дии. Ол иһин орто дойдуга ортотунан сылдьыахтааххын диэн үлэҕэ буоллун, туохха буоллун бу олох эйиэхэ бэлэх курдук бэриллэр буолаа дии. Онон киһи бу чугас Бу баар дьонноргун харыстыаххын наада. Кэргэҥҥин, оҕоҕун, бу учуталгын, бу ийэҕин-аҕаҕын барытын суолталаан айыылар эйиэхэ бэлэх гынан ыыппыттар кинилэри. Олору эн махталынан, тапталга суулааҥҥын бэйэн утары биэрэрдээх буоллаххына кин эн сылаас сыһыаны биэрэҥҥин өһүлэҕин. Оччоҕуна кинилэр эйиэхэ сылаас сыһыанынан сыһыаннаһар буоллахтара дии. Бэйэн ирдээ-ирдээ буоллаххына хайдах ол эмискэ кинилэр ол ылыйан эйиэхэ тапталларын уһугуннарыахтарай барыта бэйэҕиттэн саҕаланар онно хайдах сыһыаҥҥа сылдьаҕын онно эн били туох курдук локатор курдук бэйэн чувствуйдаан бэйэн били ийэ куккунан били туохтаан ээ манна тугу эрэ ыстым баһылаах чэ онтон сыыһаҕын билинэн бараҥҥын дьэ кууһан сыллаан били бырастыы гынан олох олоруу оннук буолуохтаах буола билигин олох тэтимэ наһаа түргэтээтэ. Ол иһин буоллаана итинник наһаа абааһы көрсөн, уркуну манык урку хатыллыбакка ааспыт да ааспыт буоллаа дии. Ону ыытан бүгүҥҥү күнү толору олорон махталгытын, тапталгытын оҕолоргутугар, бииргэ олорор бу дьоҥҥутугар, чугас дьоҥҥутугар, ийэҕитигэр, аҕатыгар сылаас сыһыаны бэлэхтиэххэ наада. Ол саамай сүрүнэ эбит. Оннук сылаас сыһыаны баҕар биэрбит буоллар биһи билигин да бииргэ олорор буолуохпут этэ баҕар диэн дьэ холобур. Ну ол кэмигэр оннук били ол оскуоланы ааһыахтаах буоллаам диye. Ол онон ааһаммын билигин өссө аны ол ыарахаттар туох эрэ олоххо тургутуулар кэлэллэрэ барыта эн үүнэргэр сайдаргар барыта. Ол иһин буолан киһи ханнык да түгэҥҥэ ыктары уохтаах барыта холкутаан бу аа тугу эрэ мин өйдөөн ыытан өйдөбүлгэ атын үрдүк таһымҥа тахсарбар наада диэн өссө махтаныахтааххын. Хас биирдии ол сарсыарда били махтабын айыыларга махтанан, бу баарбар махтанан уһуктабын. Хас биирдии баны кыырпах бу бу хаар кыырпаҕын көрөн үөрэбин. Вот ону киһи бу хас биирдии өтө ханнык да киһиэхэ холобур бу олоҕун муҥура суох бэриллибэт буоллаа дьэ. Ону олох бу холор ыйдьан бараммын мин холобур өссө төгүл өйдөөтүм. Ол иһин бу көрсөр дьоммор бу холор бүгүн эһи ыҥырбыкытыгар эмиэ сүрдээх үчүгэй эмиэ түгэн айыыларга махтал тоҕо эрэ маннык кэлбит отон хирдээн аҕаллахтара дьэ. Махтал. Лидия Петровна, Бу аҕыйах сыллааҕыта бу Лидия Петровна күүскэ кирийдэ диэн истибит. Эптэ. Ити иннинэн кыратык этиэххин сөптөөх олобор. Отон ити хаһан баҕарар туох буолара мээнэҕэ буолбат буоллаа дии. Ити урукку ханнык эрэ баҕар били кармическай дииллэр буоллаа дии. Оннук буолуо эбэтэр сыыһа-халты били элбэх кэккэ биричиинэлэрдээх буоллаа дии. Ол ортотунан сылдьыбакка, холобур, ити аһара барыы, аһара утуйар ууну умнан туран, онно холобур ити Корея баран эмтэнэрбэр үксэ били завучтар, били күүстээх үөрэх систематыгар күүскэ үлэлээбит дьоннор элбэхтэр элбэхтэр эбит. Онно буоллаана били оскуолаҕа үлэ наһаа элбэх, били күүһү, уоҕу, били этэргэ сыраны сылбаны аһыыр аскынданы били умнан тура утуйар уугун умнан да туран били үлүһүйэн онон буоллаана ти олох өйдөтөр буоллаа дии эн холобур толору олоҕунан олоруохтааххын биири тутан бараҥҥын били дьиһуохтааххын диэн били ортотунан ыдьыаххын наада онотон итинни ити баҕар ити буолуон сөп уоннатон били өбүгэҕиттэн эмиэ итинник холобур эмиэ бэриллэр диэн баар уонна туох эрэ сыыһа-халты эмиэ сыһыаҥҥа эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына итинник холор хаһан баҕарар туох баҕарар буолуон сөп эбит. Онон мин Сайыынаҕа сыдьыып буоламмын итини холобур улаханнык аймаммакка холкутук ылыммытым. Уонна атын ити дьонум көмөтүнэн мин олох махтаныахпын баҕарабын ити оҕолорбор кинилэр били чугас буолан тутатына быһаарыныы ылынаннар холобур ити күүстээх били күүстээх эмтэнэр били туохха иһиргэ ыытан уонна буоллаҕына чугас дьүөгэлэрбэр ити коллективпар онно били билэр дьоннорбор уонна хаамай дьиктитэ диэн үөрэнээччилэрбэр төрөппүттэрбэр уруут хаһан эрэ били бастакы да били выпуск ити туох бар төрөппүттэрим бары холобур итиннэ көмөлөстүлэр ону аймах билии дьонум ону буоллаана ити хайда эрэ били туох диэххэ сөбүй били урут эмиэ суолталаабакка дьэ били ол эмиэ сүрдү сүр көттүкөт ону били хайда эрэ били хас мин аттыбар баар тулабар баар дьону хайда эрэ атыннык били көрдүм суолталаан иһин били үлэм быыһыгар дьэ били кэпсэтэр кэпсэппэт били хайдаара истиҥ били ардыгар арыйда күннээҕинэн күннээҕинэн үөһэнэн дайа дьэ ханнаннар харбылай дьаан онно кинилэргэ били болҕомтоҥ ин уурбакка ин били хайыырынтан билиэн буоллаана хайдаара хас биирдии киһини били маннык аттыбар баар дьону ордук болҕойон көрөн уонна бэйэбиттэн тутулуктааҕа били мен кыаҕым иһинэн холобур көмөлөһөргө онно бэйэбиттэн ата тугу кинилэргэ чугас кинилэри өйдөөн истэргэ эҥин бэйэбэр уларыйыы баар уонна онно сылдьан били били оһорох дьон наһаа ыарыылаахтык наһаа туохтук ылынар дьоннор бааллар эп онно ол били эмтээччи даҕаны этэринэн олор киһи санаатыттан тутулуктаах диэн ону буллана киһи бүттүм олох бу ханаҕа ылларбыт дьон наһаа түргэнник бараллар. Ону буоллаана бу мин бу тулалыы эйгэм, чэ бу бар дьонум, бар дьонум тулары дьонум миэхэ холобур кэнсиэр игин тэрийэннэр игин күүс-көмө барыта эмтэнии эмиэ элбэх хаччыны били эрэйэр буоллаа дии. Оннотон бу дьон туох көмөтө кинилэр истиҥ аһа сыһыаннара өйөбүллэрэ наһаа улахан били туох бу үлэбэр төннөр төннөн бу чип-чап дии олорорбор кинилэргэ олох ис сүрэхпиттэн махтанабын барыгытын олох таптыыбын ыллыыбын барыгытыгар маннык ичэгиэн доруобуйаны туох баар дьиэ кэргэҥҥитигэр тулалыыр эйгэтигэр барыта табыллан истин барыта уун-уһаран буоллун илэйэ олохтоннун диэн баҕарабын аһа. Маннык дьиҥнээх учуутал киһиттэн уонна мудрай киһиттэн ыйытыаҕы баҕарыллар. Олох суолтата туохха эбитий дии саныы? Олох суолтата? Ну, олоҕу бу бэриллибит олоҕу ити киһи дьиҥинэн бу манна уочараттаан-уочараттаан баран дьэ кэлэр эбиккин. Сиргэ уонна били төрөөтүн даҕаны умнан кэбиһэҕин. Тугу барытын суолталааһын бэлэх курдук бу хас биирдии олохпут түгэнэ, тугу барытын холкутук ылынан, туох да буолбутун иһин киэҥ көҕүстэнэн, ол иһин биһи өбүгэлэрбит киэҥ көҕүстээх, мин бу олохпор бу айыы кыһата диэн бу куорат, ол аата тоҕо эрэ мин тыаҕа наар тардыстабын да, тоҕо эрэ тыаҕа барбаппын, били куоракка, ол аата мин манна куоракка сахалыы эйгэни тэрийэн бэйэбиттэн тутулуктааҕы оҥорон, ону бу оскуола тэриллээн, бу оҕолор сахалыыга тардыһан, күн бүгүҥҥэ олотон били уҕараабакка, аҕыйаабакка баҕалаах сахалыы үөрэттэриэн, иитиэн баҕалаах төрөппүттэр баалларыгар эмиэ махтанабын. Кинилэр баалларын тухарыттан бу саха оскуолата баар буоллаҕа дии. Ол курдук биһиги мин баҕарыам этэ, холобур бу истиҥ сыһыан хас биирдии киһи кырдыгар уонна ити буолар тургутуулары отон баары хайдах баарынан ылынан бу төрдүн төбөтүн өйдөөн тоҕо оннук буоларын бэйэҕэ сыһыаран бэйэҕэ үлэлэнэн бэйэбит уларыйыахпытын наада атын киһини эн уларыппаккын Иһин биир бэйэҕэр тугар уларыттахына бэйэн тулаҕар сыһыаҥҥын уларыттаххына атыннык бile холобур киһиэхэ кылгас олоххо эмиэ этиһэн охсуһан ол туга холобур хайаан иһин биир бу олоххо эн оҕотоҕун били туга да суох кэлэҕин туга да суох барар буоллаҕын дьэ онно дьэ ол мал-сал туһугар дьэ туох баай-дуол туһугар онно киирсэн олох били күнү дьылы бараан били отон бу киһи ортотунан сылдьыахтаах буоллаа дьэ онно аһары барбаккаҕын эрэ Ону холкутук главное оҕолоргут бу киһи оттон туох диэ холобур эн хайдах сыһыаны хайдах тугу угаҕын өйү-санааны оҕоҕор онтугайын бу халҕанан бара турар була. Онтон биһи бу омуктар билигин баарбыт, аҕалыы тыллаах буоламмыт, биир уопсай маннык үгэстэрдээх буоламмыт, онон биһиги бу биһи түмсүүлээхпит, күүстээхпит. Онон ол халҕанан барарын туһугар билиҥҥи ити төрөппүттэр олох күүскэ өйдүөххүтүн наада. Бу билигин холобур хатылыы тылы итини сыаналаабатахпытына, итиннэ күүскэ бэйэбитигэр үлэлэспэтэхпитинэ, ол кими даҕаны буруйдаабакка хас биирдии төрөппүт бэйэтин оҕотугар бу биир оҕону кытта үлэлэһэр буоллаан дии. 1800 оҕону дуу эбэтэр кылааска 38 оҕону эн уларытаргар наһаа улахан туох буолла дьоно оскуола үөрэтиэҕэ дии олох хахалыы да билбэт оҕолорун ыланнар олордон кэбиһэллэр. Ону оннук буолбатах барыта төрөппүттэн. Төрөппүт хайдах сыһыаны олохтуур, оннук барар. Холобура, төрүт дьарык суох буоллаҕына, ити хахымык эмиэ суох буолар. Ол иһин биһи айыы кыһаларын те сайын аайы тыаҕа таһаараммычча сүөгэ, от үлэтигэр, ити туох бар быһах охсуута буоллун, туох бар айылҕаҕа эмтээх оту хомуйуу, тигээйини, иитиигин барыта олонно сыһыара сатыыбыт. Аҕа түмсүүтэ диэн Себастьян иһиттэн хаҕаламмыты быһалаа. Аҕа түмсүүтэ биһиэхэ наһаа күүстээхтик Николай Викторович Андреев ити күүскэ кэлэ. Киһи баар буоллаҕына итинник дьалкыйар дьону хамсатар сырдык санаалаах күүстээх били туруулаһар киһи бигэ туруктаах киһи баар буолла олох хамсаан киирэн барар. Оннук киһи баар буолла ол хайысхаҕа үлэ барар. Онно уларыйыы барар. Ол иһин хас биирдии киһи бу хас биирдии саха бу 400 киһи биһиги баар буоларбыт туһугар бу тугу эрэ оҥоруохтаахпыт дьон туһугар бу эн оҕон баар буоларын туһугар омук баар буоларын туһугар бу сайдыыны биһиги аҕаларга онно бэйэбит холор биһиги ол онно түмсүөхпүтүн наада уонна онно биһиги тугу эрэ гыныахпытын наада. Чэ, Лидия Петровна, Наһаа үчүгэй биһиги күндү учууталбыт. Бүгүн бу мин ыйытыыларбар аһаҕастык хоруйдаабыккар уонна киһи эрэ истэ олоруон бу кэрэхсэбиллээх сэһэргэһииҥ иһин ис махтанабын. Бу кылгас көрсүһүүгэ наһаа үчүгэй сырдык эйгэни биһиэхэ хааллардыҥ. Онтон ис махтанабын. Эйиэхэ бары үөрэппит бу үөрэнээччилэрин, төрөппүттэр ааттарыттан дьэ барҕа махталбытын биллэрэбит. Онуттан эйиэхэ баарабыт чэгиэн туругу, үлээр хамнаскар ситиһиилэри, онуттан дьэ бу өссө төгүл айыы кыһатын үбүлүйдээх сылынан исирэппиттэн эҕэрдэлиибит. Айыыларга махтал, баргытыгар махтал, эйиэхэ махтал, ыҥырбыкытыгар махтал, барыта табылыннын, ил-эйэ олохтоннун, олох эйлээх олох кэллин, хас биирдии киһи бэйэтэ аналынан, дьарыктаннын, арылыннын, дьоллоох буоллун. Билетэргэ дылы махтал, таптал, эрэл. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Хара далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, Айыы кыһатын салайааччыта Лидия Петровна Шамаева. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.